這好難煮啊。Ambil telur. Iya. Ayo, habis ini apa mau sekolah? Ah, sini, ah. Mana ya papi telur? Itulah telurnya. Nggak ada papi telurnya. Susah papi terlihat papi. Bisa nggak ambilnya? Susah papi. Papi susah. Ambil berapa butir? Satu aja lah, bonggo. Oh, dah. Dah, sana. Iya, habisnya. 這荷蘭酥个keropok。啊，aduh。這條細目个有頭，細目這條係毋會，無細到啊，係毋好呀。Aduh。欸，恁香个麼个東西？哦，你煎啊，毋該晒。恁香啊！黏到該種个吼。 Ini Pak yang kecil-kecil, ikan yang kecil tu. Oh. Ikan. Sebetulnya Pak jadi anu tu dia ni jadi bukoi. Dah jadi bukoi dah tu cuman. Bukoi ya. Eh, mau. Mau, bukoi. Ah, mana aku tu pelik makannya barang sendiri yang buatnya. Bau anu tu, bau bukoi. Goreng. 拿菜會香嗎？毋係拿煎，用拿菜。菜大聲椒哈，今擺用麵哈啦。 Oh, lupa. Padahal cabai besar ada dibeli di kulkas. Ih, gagal tadi. Sikit aja. Ambil telur abang juga. Mama mau goreng ya, Ibu. Repot. 幾多粒？幾多粒？哈？ Dua. Indah rencana-Mu, Tuhan, di dalam hidupku. Walau ku tak mengerti dan ku tak berdaya menghadapi semua. Masa. Masa masih. 燜。好啦，該就這買晒啦。 Tambah satu, Ringo satu, Repa satu. Walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalan-Mu. Dulu ku tak tahu, Tuhan, berat ku rasakan. Hati menderita dan ku tak berdaya. Dia main nasi, main ya? Eh, punya Repa spaghettinya dia bilang mau makan, ya, nggak ada makannya. Nasi kita. Mau nyensit, nyensit kita. Menghadapi semua. 毋係無食好食，做恁多鹽呢？忒鹹啊！滷忒鹹啊！像𠊎乜食个公雞个樣吼。 Memang bau kunci koi itu lah. 係嗎？ Ada yang kubikin tuh, baru aku kasih arak. Kalau di sambal enak dia tuh dikasih jeruk mentah, makan mentah, tapi aku gelut. Kali beli kita tak lihat orang, tak lihat ikan masih hidup itu, ini kan lihat ikan masih hidup. Enggak sih, men. 你看當年个啊，食人肉啊。該人肉來燙燙來食个啦，真香个。燙來煮來煮啊。該買个keropok啊，亂食keropok愛啥買啊？ 買啦。 你食了啊？哦，吂食。哦。無，無想多隻，𠊎食四隻啫。對，佢該个大山姐就發表五个波雲啊。Dek, makan, Dek. Dek oi. Makan oh. Dek, makan oh, Dek. Dek oi. Dek. Dek ah. Makan. Rangga nak makan, Rangga. Ringgo. Makan oh. Papa lagi sekolah, nanti Pak Guru Eva marah. Oh, sekolah. Dadah. Nah, makan ya, cepat sikit lah. Nah. Adek. Dek, ni nasi makan dulu, Dek. Dena. Renggo nah, makan Renggo nah. Nah, turun makan. Makan, makan dulu. Punya dedek tu? Hah? Punya dedek, tunggu punya kau. Ma, telur mata sapi. Tu ah, tu ah. Papa, papa, papa. Belajar apa, Dek? Hah? Udah bagikan kertas ulangannya, Dek? Udah dikoreksi? Belum, guru apa? Ini berapa kira-kira kalau apa ni? Ini berperkalian, susah. Isi kotak-kotak yang kosong. Bacaannya kah? Dia bilang apa tu? Bacanya apa ni? Ini susah. Ini apa dia bilang bacanya? Pangkal dasar perkalian. Apa, Rifa? Perkalian. Bacanya. Ini yang kapan lagi? Perkalian je, Pak. Fakta dasar perkalian. Oh, ini apa ni? Ini isi-isi. Misalnya, ini bacanya ini nih, yang banyak yang kecil ni, oh, misalnya. Lengkapi kotak yang kosong pada tabel perkalian di bawah ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Apa isinya tu? Habis 1, 2, 3, 4, 5. Oh, yang kosong ini isi angka 4 gitu ya? Iya. Bentar. Pasti dia mau juara satu lagi kan, Dek, kan? Lu pakai kurang, Dek, pulpen. Bodoh, kamu ada pulpen. Pulpen dah habis kena kalian. Kami jangan beli sendiri. Kecil kan? Kecil lalu tasnya tu, Dek. Tu. Ada, kau ada makan tak pulang sekolah tadi? Ada makan tak? Nggak ada. Nggak ada? Oke. Masih kenyang? Dari pagi kau nggak makan nasi sampai sekarang masih kenyang? Makan, Dek, makan dulu, habis makan baru belajar. Makan, jangan kau ini, turun-turun kerja, bukan apa, bakal kerja selesai dulu. Lipat aja lah bukunya. Dilipat gitu rusak lah buku tu. Ini banyak muat. Nah, di gitu aja, ndak usah diseleting. Nah, simpan gitu aja. Alah. Makan dulu ya, makan ya. Habis makan baru belajar. Apa mau disuap? Mau nonton. Mau nonton apa lo? Ya, yang mama HP-nya suka lelet. Ndak, Wak. Itu kan papi ada download YouTube Go tu. Nasinya tu ndak dimakan? Belum, Bah. Makan lah. 你看𠊎嘟辣椒，成講𠊎買个。該嘟辣椒太嘟个，你買買袂好啦。 Dah. Dek pergi ke mana tu, Dek? Wih, kira-kira ikan apa yang ingin kamu pelihara di tangga ini? Push like-nya, cuy. Pecah di minyak tapi. Ndak lah, itu kan tahan punya. Makan lah, makan habis-habis. Atau kamu suka tangga yang bisa menyala kayak gini? Sangat modern. Jangan lupa subscribe sekarang. Cepetan, aku tunggu, guys. 食飯哦，你都食飯嗎？花姐食飯嗎？花姐。裝下飯來食个。 Aku mau nanya dong, yang punya sekolah ini siapa ya namanya? Pengen tahu aja, Pi, soalnya ada yang nantangin. Oh, temen papa namanya Kak Xiaomi. Nanti dia masuk situ juga. Kamu kalau ketemu dia, jangan lupa sapa atau ceritain ya. Coba memang sinyalnya ndak bagus deh. Sinyalnya mah ndak bagus. Apa yang abang bagus? Ngapa nyedot sayur tu simpan di dalam tu, nanti kena tendang. Boy. Ada orang datang makan situ. Ini banyak kali ya, teman mana? Aduh. Siapa nih? Guys, guys, pilihlah tangga estetik yang paling keren. Ada jahit minyak tu. Apa sayur muda? Ndak bisa. Makan tangga. Memang punya ada anaknya, mati-mati kerjaannya. Nak goreng telur apa sapi kasih orang. Belum ada istri dan mati-mati. Ah, iyalah, udah mati-mati kerjanya. Ayo, minum ada tak ada kerjanya. Ayo, bisa lihat, nah. Kalau aja di Ai, kacas sama Rangga dia, kok. 這人了了啊，這个目珠闊了，你看毋到了。啊，父母樣，像練大把个東西來了哈。父母是吧？食飯。 Ma, HP Mami lelet. Makan dulu, nanti habis makan dia ndak lagi lelet makan. Saya makan ah. Cepat. Simpan lagi jengkol yang ini, ambil lagi yang baru. Ini ndak enak lagi, dah kering. 該毋會死，大雄啊。那個有隻梅有酒啊。你買多啊？買食啊？Jangan main bola, makan, orang makan main bola kau ni. Bodoh-bodoh kau ni. Lupa meh, makan meh, lupa meh. Punya kau nasimu. 哎，我啊，去溜球个講。 Eh, malas duduk di lantai. 你會坐等，你會食啊？ Orang pakai satu dulu di lantai. Ayo, duduk di lantai. 你食巴生食。 Kursi lah. 就係巴生食就食飯飯。剛才都無本事跈你，食飯飯來去，巴相食个哇。有人錢去。你都人生啊，食飯錢去對啊，kawan。你到下去講你个蠻飽啊，你到下去，你到下去講去坤甸，你到下去講去溫山口洋，你食到啊？ Makan di luar-luar kan enak. 像佢會爛咧，像佢會爛咧，kereta cepat會去巴相食个哇。苦苦該該人啊。 Dek, ngapa kau melamun meh? Kau ni lah, ni kian, ni macam mana? Orang kau makan sambal ni. Oh. Kalau saya ni masih ni kian nonton, eh? Kasih coba Yoset. Namanya kan kue 東西, masa 你本身食一千 langsung 食超？ 哦，算了，算了，算了。 Makan lagi, makan, makan. Nah, punya nenek lah. Nonton ya, nonton ya. Makan lah. Aku diculik bukan aku sendiri ke luar negeri. Jadi ini gelap tanpa identitas. Ya, ini masih ada. Ketakutan diperlakukan semena-mena. Tapi dalam titik terendah itu aku berubah. Nanti lah. Aku diselamatkan oleh seorang pria asal Afrika. Raja bijak yang akhirnya menjadikanku istri sah. Tapi di malam pertama, aku hanya bisa menangis. Terdiam. Ni bu, aku makan dulu, Pak. Namaku Rani. Aku lahir di sebuah desa kecil di Jawa Barat. Dikelilingi sawah, suara jangkrik, dan udara pagi yang dinginnya menusuk sampai tulang. Aku anak sulung dari dua bersaudara. Tapi sejak kecil, aku sudah terbiasa menjadi dewasa lebih cepat. Dia kan makannya kan tak usah makan sayur lain. Makan sayur juga. Kan siang. Di bangku SMA. Serangan jantung kan. Tapi yang aku tahu, hidup kami berubah drastis sejak hari itu. 這大條咩？ Warung kecil milik keluarga yang dulu cukup ramai. 這大條你用咩食？ Ibu sering termenung. 好，早晨來，你食出去來翻來比菜以後，看一下哈，比菜落大山椒啊，落條。 Mana bisa situ kan angto. 毋係，你翻來，好早啊，翻來，咪結婚比菜跟條，啊？ Siapa yang akan bayar biaya adik sekolah? Kupikir, tidak apa-apa. Aku masih muda. Hidup Dek, mana berapa mamak tadi, Dek? Bisa ditunda. Kami unsur kau nah. Aku masih muda. Makanya. Aku percaya dia akan selalu jadi Ini obat tenggorokan. Tapi aku salah. Warung kecil kami sering kedatangan tamu yang tidak aku kenal. Aman, Dek. Lelaki-lelaki aneh sering datang malam-malam. Awalnya aku pikir mereka pelanggan, tapi semakin hari mereka semakin sering duduk lama dengan ibu, bisik-bisik. Aku tidak tahu apa yang mereka bicarakan. Aku tidak curiga karena aku terlalu sibuk berusaha membantu keluarga. Udah, Kak Ringo makan tadi? Sampai suatu hari, Mana dia? Bawah. Bawah. Ran, ada tawaran kerja di luar negeri, di Afrika. Gajinya besar. Ibu sudah urus semuanya. Kamu tinggal berangkat. Makan pun tadi susul orang. Afrika. Orang malam-malam jangan pergilah makan, makan raga. Aku belum pernah naik pesawat. Tapi ibu terlihat yakin. Dia bilang, kamu kerja sebagai pembantu rumah tangga. Tapi majikan kamu, gajinya bisa buat belasan tahun sekolahkan adikmu. Hidup kita bisa berubah, Nak. Hatiku ragu. Tapi bagaimana mungkin aku membantah? Aku anak perempuan. Tugas anak perempuan bukan hidup. Aku ingat malam. Di loteng. Ah, pakai pen cari dulu di situ. Nyu kacang, cari nyu kacang makan. 你看个木梳啊，恁樣哦。 你叫啊，無HP好看，你就看啊。 你HP邊啊？ Cas loteng katanya. Bukannya nyaman bang hidup dia tuh. Kalau dia bilang A tuh harus A, B itu harus B. Nanti kan apa dia tuh tenggelam dia marah tahu. Katanya dia agen yang biasa mengurus tenaga kerja ke luar negeri. Dia jarang bicara. Tangannya sering sibuk dengan rokok dan telepon genggam. Sesampainya di Jakarta, aku tidak langsung ke bandara. Aku dibawa ke sebuah rumah sempit. HP Papa tolong. Lalu HP yang mana? Hah? Dia di GoTube deh, punya mami kan buka di GoTube situ. Ada ini. Siapa namanya? GoTube ah, GoTube ah. Nah, jadi GoTube deh. Sistem kami akan dapat mendeteksi siapa pemilik mobil itu dan kemana. 錢多生寫600咩啊？ CCTV di dalam kota. 食飯啲做咩大頭路用嘅啊？恁樣啊？明白啊？Mau nonton apa punya? Nonton Pak Ahmad tu kah? Nonton Pak Ahmad kah? Nonton Tampalak punya? Ipin dan Upin kah? Yu Kacan, bah. Ya? Yu Kacan mah. 係咪 Yu Kacan？ Ai, pokoknya aku sebut Yu Kacan dari situ bisa keluar. Yu Kacan. Kan, Dek? Oh, Yu Kacan. Kami sudah berusaha mencari, tapi kami tidak menemukan data pemilikan plat mobil ini. Sepertinya mobil ini ilegal. Oh ya, pelacakan dia pergi naik mobil itu. Ah, ini dah. Nih. Sepertinya pengemudi itu tahu. Ini yang belacan nih udah ada nih. Ah, lihat. Ini belacan ya, ha? Ada suaranya. Dia lihat kan tak bisa tahan lagi, ah. Pipi tu pada lelok. Bukan orang sembarangan. Ah, ini, Pak. Ah. Ambil ya. Sepertinya untuk menemukan orang ini. Cái sinyal 毋會強落到水。 Kita sudah tidak ada cara. Ah. Nah, tambah ini lagi, ah, tiga butir, ah. Itu adalah cara makan kuning telur biar nggak berasa. Jadi langsung masukin mulut-mulutnya terus sampai air, dia nggak berasa. Warna putihnya tuh bisa makan telur kuningnya. Iya, telur. Nah, ini, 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 kamu boleh makan ini. Nah, nah. Iya, iya, enggak, enggak. Nami-naminya kayak kucing. Jadi hari ini kita mau bikin tas. Dia menangis, nggak tahu kenapa. Nah, kita pergi ya. Gambar dulu. Cantiknya dia. Iya, itu semuanya untuk model. Jadi, itu mau diatur. Jadi kita hari ini mau pergi bikin tas sekolah kita. Karena aku mau daftarin dia ke sekolah, tapi masih Dedek, Bu, nenek pulang, dia masuk. Ini agak apa? Agak. Ya udah, itu buat dia jalan-jalan lah, buat dia jalan-jalan, oke? Jangan dicontoh ya, anak kecil itu harus rajin sekolah, anak-anak, bukan anak kecil. Karena orang tua udah susah-susah kerja mencari uang biar anaknya mendapatkan pendidikan yang baik. Itu kan nggak layak lagi, nggak layak makan. Sekolah. Kita harus hargai perjuangan orang tua kita. Jadi perjalanan ke sana itu, aku lihat maps dulu di luar, sekitar Makan enak, makan enak, enak. Kita tidur nanti. Kita siap mau pergi, mau bikin tas, terus aku juga pengen bikin tumbler buat Yuka. Jadi tumbler dikasih gitu. Ini ada buat gambar, oke? Kita mau pergi dulu. Let's go. Makan nih. Cari apa lu, mau cari apa? Roti aku. Hah? Jadi makan dari jelek. Matanya tuh nonstop ngeliat roti aku. Cari apa? Makan. Eh, ini mana lah? Naik kau ya? Diangkat ni Sultan. Dah aku bilang, kita bukan kamera, maka pakai diangkat saja. Biarkan dia turun saji tu, dia mau makan sendok sendiri, piring sendiri. Mana Princess Yuka? Oh, dia lewat sana ternyata. Kalau dia udah makan tuh udah good mood ini. Banyak loh itu barang-barangnya. Iya, so cute kan, seperti Yuka. Sini dulu deh kita deh. Pak, ini pilih dulu ya, baru bayar ya. Oke. Apa naik? Ya, aku nggak bisa naik. Maksimal 40 kilo. Kita pilih tas dulu ya. Tasnya tuh. Ini ada ini loh, yang anak kecil punya. Yang anak kecil. Coba seperti siapa yang lucu? Kita pilih dulu deh tasnya deh. Ini, ini, ini. Ah, pergilah nonton TV kat depan sana. Pergilah, bawa nasinya tu. Ini selempang gitu tasnya. Ini loh yang kecil kan. Oh ya, ini kamu pegang itu buat aksesorisnya. Ini mau yang mana nih? Yang ini satu, ini kecil. Atau yang ini? Yang ungu yang mana? Ini ada ungu yang bahannya kayak kulit gini. Ini pink, pink. Ini serius. Ya udahlah, iya, iya. Ntar, Mami ambil tuh. Yang ini katanya. Serius. Iya, iya. Tuh, ntar kita bisa bikin kayak gini nih. Tuh, atau kayak gitu. Ya, Mami, yang ini kita pilih dulu. Apa mata sampai terlele-lele gitu? 叫水木了。Dah ngantuk kan? Tak mampu makan lagi kah? Saya tolak tak tahu. Dia makan keropok tadi tu. No? Ah. Makan enak, makan enak. Makan telurnya ya. Apa lu? Lai, papi suap lai. Mau apa? Mau nonton kah? Mau nonton? Mau apa lo? Hah? Eh, ini bisa nyala lagi ya, Dek? Oh, dia mau pakai pengecasnya yang besar tu ah. Oh, pantas dia ndak mau hidup. Kameranya ni ah, bisa dibuka, Dek? Dia dah. Dari sini ni ah. Kan? Pantas. Rupanya tikus masuk dalam sini. Eh, tikus ke apa ni? Rupanya cicak, rupanya ni ada. Lihat telur cicak ni dalam sini ah. Kok ada telur cicak sini? Nah, kalau cicak tu bisa bertelur sini ah. Mau apa? Mau tidur kah? Hah? Mau apa lu? Ya, ya. 佢目珠濕了，佢乜愛買，佢愛，佢水母啊，佢乜食飯了。這細伙仔神奇哇！佢種个你無愛罵佢，愛你去罵佢，佢緊麼樣？佢緊發聲。你順佢了啊？中國擺人偷細貨个，看該細貨叫佢來打，問家叫啊，問家死。Biru aja. Saran sih ini. Kalau baju motif, misalnya botol tumblermu suka habis aja. Nggak keberatan. Cover pas. Buat botol minum gitu, gelas. Di case-nya bingung yang mana sebenarnya. Ini buat bikin case-nya ya. Oh, ini stiker doang. Ini buat ini. Sebentar deh, kami lihat-lihatin dulu ya. Sebentar, kami lihat dulu ya, kami 16. Enggak, ah. Mami pengennya 你倒下水呢？ Itu lucu. Hah? Jadi ntar kita katanya bisa isi foto juga. Orang nak tutup besok. Kalau rame. Bukan ni kan, kayak itu, tarik jok juga ya. Ya. Mau. 哎，好嘞。哎，好嘞。這屋下有開藥材店啊，藥材店無像𠊎啥，毋愛个，愛藥酒。Farmati. Semua itu telah terjadi. Yang bintang tuh nggak bisa, bisa yang I love you aja, ya, nggak apa-apa ya. Oh, ya udah, tuh ternyata bisa tuh yang bintangnya. Ini yang jibitnya itu nggak bisa, atasnya nggak bisa ditusukin itunya, karena jibitnya itu mesti ditusuk. Jadi kita tempel tangan aja. Jadi karena ini kan jibit nggak bisa, jadi digantinya sama ini yang ada gantungan kepalanya gitu. Ya kalau lagi main di situ. Udah selesai lah ya, sekarang waktu kita bikin tasnya yuk, nah, ini bakalan di-press gini. Apa hasilnya sama deh kayak yang pas aku bikin baju kemarin. Jadi aja deh kali. Iya, sampai ibu kamu dengan masalah ini. Iya. Soalnya kondisinya kan lagi baik ya. Di atas aja ya. Itu ya, Dek. Ntar yang bunga kali kita coba buat di ini ya. Caranya seperti itu. Coba lihat udah. Ini yang kayak. Ya itu lah, kalau pakai high heels. Biasa saja. Tuh, udah jadi, udah nempel. Ya udah. Ayo deh, kita coba deh yang bungamu deh. 你哪裡做？這無便宜个，一台个呐。買足無理，買足都有啊。各種各種藥啊，哈。這vitamin食補血个。這就出藥啊，這麼藥啊。啊，各種各種个。這Proma啊。哦，這邊paracetamol了，sayang有無？Sayang欸，這邊還有啊？還有派欸。啊，para。Ya。這完全無分人做乜事个人啊。這麼，這洗沖藥啊。洗沖藥有个有。摎做藥嘟樣啊，這。啊，這个本日，這个本日𠊎 operasi裡个藥啊。該就有个Handyplast啊。這个藥膏啊。這麼个藥膏有个。這个perban包合卵糊个。啊，食人頭。啊，你話摎開藥材店樣？看啊。細人時个Tolak Angin啊。啊，無欸，啊，komik啊。兩隻買藥啊。啊，這風紙，這種个推，這bodrek，風拍藥餅啊。啊，這Panadol啊。該就藥材店還無人切啊。Paramex啊。有Paramex，有bodrek，麼个東西有啊。你嚇死啊！人都拿L个哦。恁恁多拿L个，無拿食到的。啊，較舊个無拿食到，無拿食。Ini ada麼个都有，食心頭血愛都有。Alah, ini mesti. Aku baru habis minum obat anu tu, antibiotik sama beradang yang dua berobat kemarin. Oh. Nantilah, nanti ada. Di mana kau dapatnya? Ini pertama apa tu? Ini ya. Nga yung nilai tadi dah lah. Di tadi siapa nah? Ya ampun, banyak lalu barang-barang di bawah kalah-kalah orang pindah. Betul-betul nanti jatuh dah, jatuh gitu. Rangga, TV itu ndak dinonton. 恁好个水母一樣。Aduh. 𠊎食飯食抽筋啦。愛嘔，愛嘔，tapi毋會嘔。愛發冷，愛發冷，tapi毋會發冷。這就係風氣咯，風啊，等落水，等天晴又落水，天晴。該頭那眩眩个，該骨頭骨節軟手啊。骨頭骨節軟頸嘛硬硬啊，愛發冷都毋會發冷，想愛嘔愛嘔都毋會嘔。食飯食毋少，食滴滴。𠊎日日日日當食一輪飯啊，這頭先能食啊，到先食啊咪，到先就食下食滴。本2點樣食啊，食了這下正飯食啊。睡目啊，差隻睡這下，也有笑睡目，就笑先好个人。龍哥會分六個，沒有，分六個放到無樣啊？哎喲，佢放等佢放哦。佢無放𠊎佢也死，佢放𠊎佢也死，樣看得到。佢無放𠊎啊，佢就較會死；佢放𠊎，佢就較會死啊。驚麼啦？該人人自殺佢，佢較會死啊。對以後你帶獎金，獎金个毋係叫，帶獎金个毋係叫買東西，帶獎金个好處就好。虐害人啊！佢虐到啊，你去虐到樣形無？佢反樣插痛啊，這無本事定啊，這老就不冷不冷。你做事做做做做做做，猛叫就無就盡煞，就盡渴無頭神做到。啊，今日含細細个少做少做少做暗晡項呀，就無本事項个，談下盡興啊，興興个。你看𠊎講个，你做先到夜項啦，你無langsung好啊，你坐下來啊，你無坐下來種形，你就夜行，敢七年就敢攀下伊咩敢。到時𠊎出去用形啊，𠊎想項，𠊎langsung下，眠床裡langsung用鉗下，七年就一年無夠。落拔木布用來，變拔木布。這擺幾百平啊。啊，該食藥食忒多都真驚啊！啊，該心肝頭去用頭無？毋會，都心肝頭用啦，心肝頭用很少。你嘛，這乜頭恁大氣樣啦，老人家serangan jantung咯。哎，就係無該種个病个，無該種个serangan jantung病个。Umur 40 rata-rata sakit gula darah, kolesterol, asam urat, tensi darah, setahu. 係哇，該頭那會痛个啊，痛痛痛，該種毋係，該頭那你，該頸板嘛先閒咯，該腳會得無米汗个啦，該骨頭會痺啊。Imlek udah dekat, banyak orang keluarkan bermacam-macam jurus. 係，有兜人，有兜人都樣形。𠊎毋heran untuk lihat sapi itu. Karena你kan毋曉壞忒个人，你仰講話。你毋曉壞忒，你毋曉死个人。你話無，你話毋會講。像𠊎kan biasa个人，biasa个人也會壞忒，會頭燒痛，會頭燒痛辣，會講到，會operasi，會開刀个，會樣形啊。因為𠊎kan biasa个人。Kalau你kan毋會死个人，若爸若姆毋會死个人，若爸若兄弟姊妹都毋會死个人啦，長長命命到今晡日，mungkin若公若爸都全部毋會發病个人。樣形啊。Kalau係𠊎死，mungkin kan𠊎都biasa个人，tetap都會个樣啊。龍哥pun Tampalak, Tampalak santet to. 啊，清，清乜清水量哈。清水量啊，𠊎聽啊。Mungkin這清水量係會火个吼。Mungkin也乜發中風啊，mungkin嘛，mungkin也乜發中風啊，mungkin該juga渣渣个樣啊，juga係愛訓練愛modus个，該這樣啊。也乜來屎來尿啊，juga渣渣个樣啊。呀。Dekat dompet udah mah. Modus keluar著無？係。這講你聽嘛，該你必須必要。Tikus lagi sakit, cepat sembuh。該你必須必要了，用啊啦。過了你會電腦發中風了了，juga較渣渣个樣啊。Kayaknya gejala paru-paru. 毋知。Tapi係bagi𠊎人會壞，毋會heran。人會壞，人會pusing，無樣啦。因為咯，因為个花啊，無講叫百日紅个樣啦。人話無講百日好，無講千日好，無講萬日好樣啦。自家biasa多行路个人呢，成下會踢到石牯个樣啦。有一條路啊，無有講mulus个，有成下會仆落，成下會跌倒樣啦。Jadi， Jadi對意思係講bagi𠊎樣啦，會heran。但每日在世界上，每日有人發病，有人出世，有人死啊，恁樣啊。Karena𠊎kan土生土个人，𠊎土生土人，𠊎就地生土兩般形。後日到人佢會仰講啊，佢會仰講啊。該上壞人，上壞人个人都佢都最壞人嘛樣。Kalau𠊎知啊啦，都係似𠊎知个樣形啦。佢selalu上壞人，你个人係無好个人樣啊。Kalau照佢生土，生土个樹个土樣形啦，係樣形个cerita。那麼自家kan毋會个幾多多事情，自家毋會个幾多生事，自家毋會个幾多講話樣形啦。毋會个講話有个幾分明，你个講，你講个一，講到1000，講100，佢無分明，佢無知。Karena佢kan毋識壞个人，佢毋曉壞个人，佢善人恁樣啦。Kit mau bisa main HP di FB, jelas modus kung. 𠊎無講𠊎sakit。𠊎無講𠊎兩般sakit，cuman𠊎講無信，無信無麼好樣。都sakit个人嘛，一件都毋得樣。Memangnya這𠊎問你先啊，有个larangan無，untuk人，哦，人無信無就無搞FB樣啊。有个larangan無樣啊。Berarti這人嘛，按落來盡善良个人啊，盡，毋係盡善良个人啊。人嘛，看實實嘛，這裡種个死痛人嘛，壞心肝个人樣。壞心肝，壞心肝个人嘛，意思講來問吼，上壞人个人嘛，但係佢，但係selalu壞个樣啊。該會點上壞人嘛，毋係識佢个壞。佢會上人modus，嘛，的確佢modus嘛，佢有rencana愛用modus做樣。意思ada kawan。Hanya Imlek dah dekat. Kurang minum lung，係吧？毋夠食到，毋夠食到白酒咯。白酒毋夠食到。你無，毋相信嘛？你相信嘛？𠊎講啊，佢biasa講人modus个人嘛。這佢單儕modus嘛。Karena佢樣曉講樣个話啦。佢曉上壞人先啦，berarti佢這个人嘛，過壞人樣。你這个樹啊，本來恁樣土。佢个樹啦。佢想，佢先想到過年个樣啦，berarti佢先念過年个人，佢先念過年个人。佢係恁苦心累人樣啊，佢苦過自家个人啊。你相信無？𠊎講个話啊。佢苦過自家个人，佢苦過自家个人啊。Makanya佢話，佢話知道，佢知道摎tersaingi到樣形啊，kawan。佢知道佢話摎tersaingi到樣形啊。你就係講哈。𠊎講个係實際上个話。像佢毋係modus講，佢做上來你同𠊎講話哈。佢做上來你同𠊎講話啊。𠊎分佢，𠊎問佢幾句話，佢都無本事應𠊎哦。係佢毋係modus講啊啦。佢毋係modus講樣形啊啦。佢話毋會講人modus講。係佢毋係念過年个人嘛，佢毋會講到年恁近了樣啊。Kurang minum air putih, maksudku lung哦。佢毋係念過年个人嘛，佢話khawatir tentang佢無鐳好過年啊樣啊。Kalau untuk𠊎過隻年吧，𠊎一年啊，就𠊎過幾零年个人啊。𠊎一年啊，過幾零年个人啊，過翻，過唐人年，過聖誕，上古床樣啊。Sakit mana bisa dunia dibongkar ya. 𠊎毋係takut dibongkar。𠊎 takut到這，𠊎 takut你哩無好komentar。𠊎 takut到啊，你無好哩komentar，𠊎 juga 毋會讀，仰个電子komentar，電子人komentar。緊好哩komentar啊，kawan。做麼？因為𠊎想到，仰个人話，𠊎想分佢𠊎哩滴，𠊎哩滴，𠊎哩滴無，離開恁多樣形啊。𠊎需要有个，兼到來，兼到來看佢哩跌个時節，哩插到𠊎个下背个layar樣形啊，恁插到layar。Jadi分佢先休息先哦樣啊。龍哥kayaknya cair lagi ya dolar HK Taiwan Amerika Jepang 對kawan，𠊎毋知，𠊎毋知。這世界會末日了，人又生死凶。凶凶凶啊！世界末日了，毋係講麼會，毋係了了掉掉，燒燒焫焫啊。該像阿姐樣，食分千三人樣形啊，恁樣。樣知道，哦，bahasanya了。Bahasanya，今晡日話，今晡日，今晡日个日子話，你佮𠊎話爭七五爭八恁樣啊。你佮𠊎話，在satu kurang lebih sama樣形啊。Teman講sama。Sama都sama-sama行該條路啊。Sama-sama juga mau。熱凍啊，tetap juga naik去改樣啊。Juga naik去改，有啥毋係有，無啥juga毋係少樣啦。已經，已經話，已經日長夜短咯。日長夜短咯，kiamat sudah dekat啊。Jadi sebagian dah, sebagian人話，愛多小心行善哦。死到了，你會苦過閻王官那樣啊。死到啊，自家話，毋會死到恁多，恁臭差到樣形啊。大家看這一部分你都客家人啊，𠊎毋係鬧客家人啊，tapi𠊎看你都一部分个客家人啊，盡豬豬狗狗啊，盡吊死个妹子樣形啊。盡摎無隻人情，無隻人道，無隻人心个啦。𠊎毋係鬧客家人啊，tapi𠊎講該一部分客家人啦。到今晡日𠊎看笑到還盡鬧。佢有講，tapi佢毋敢𠊎面前你講啦。該佢講嘛講吊个妹子个樣形。佢講話，講該講話。該淨曉講人个話，吂知佢有像自家恁好無，係啦？你係講像自家恁好無？你像哦，像時間好樣啦，又樣个無，會弄幫人忒樣啦。Tampalak tadi rencana mau sakit, kau udah sakit duluan. 𠊎叫𠊎老婆有个無信無？毋係hanya𠊎。毋係hanya𠊎，𠊎老婆有个無信無？Tapi你兜儕愛bully咧，terserah啦，terserah。Terserah你兜儕講麼个，intinya啦。你這兜个部分个死唐人，死唐人，唐春，唐春个屌你姆雞唐人啦。你聽真真个啦。你聽真真个啦。Berbuatlah baik, jangan selalu menghakimi，一隻人人嘛，毋需要分你hakimi啊，樣啊。對啊，你聽真个，唐春，唐春个，該一部分个屌你姆雞死唐人啦。你嘛毋使同𠊎哩講，你想恁激動，𠊎哩，𠊎哩基本恁激動你咧，毋怕你來尋𠊎啦。𠊎還在唐你啊。Udah dekat. Mau, bukan udah, udah dekat, mau. Ya, kawan lah. 所以，所以𠊎講你聽講啊，上次𠊎同佢講好話吧，但都仰毋曉，毋係𠊎忒分kasar，毋係𠊎十分，毋係𠊎十分kasar講話吧。Tapi這一部分个死唐人啊，常常嘛毋曉對佢好好講話个。因為𠊎知啦，𠊎知个一部分死唐人啦，kelihatan santet Tampalak udah beraksi dengan mulung. 𠊎講Tampalak，該閻羅王啊，樣个都無驚佢啊。𠊎講Tampalak。Tapi kawan你兜儕愛講𠊎啦，𠊎，你講𠊎，jadi你攝正分𠊎講轉來，樣了。𠊎个講到，lalu𠊎自家講到，就像恁刺激，恁激心，atau兩半兩半，樣知道了。因為𠊎就，你可以講𠊎，𠊎更可以回答你。Jadi𠊎嘛毋係愛做像佢兜儕樣形啦。樣形意思講哦，嘴甜舌滑个啦。嘴甜舌滑，嘴甜甜屎朏八九臉个啦。人家人嘛transparansi个啦，𠊎講麼个東西，𠊎langsung直接出，直嘴出，直腸出，直肚出啊。𠊎毋會驚該一部分唐春唐春个死唐人來tuntut𠊎。毋係MABT來尋𠊎，𠊎毋會驚。該唐春唐春往擺會拉斬春斬春个啦。今晡日話還有在到這兜該一部分死唐人啦。假使每次𠊎來斬，最先斬个就係𠊎嘛，𠊎斬手佢，𠊎斬手佢班死唐人，𠊎斬啊，聽真个。唐春唐春个死唐人啊。這都還無，你好無？好門險狗啊！毋係，𠊎知道𠊎盡樣个，𠊎像𠊎盡傷血啊。該你毋吊死个妹子，𠊎都毋係佮你討食，𠊎都毋係喊你將，你講麼吊若妹會恁多無，係啊？係你做分𠊎屋啊，𠊎細伙你叫佢讀書了啊，該𠊎都毋敢好愛你。你講啊，出个無人討無人理，𠊎哪驚死𠊎都吊若妹啊！ 𠊎哪驚死都講你分佢拉斬寸斬寸个人啊，分佢拉燙寸燙寸个死燙人啊。惡大膣屄啊！你半燙人又半燙人啊！惡大膣屄，惡了若姆啊！惡若姆膣啊！這就毋歡喜，也可以來尋𠊎。可以來尋𠊎，去到聽毋合意，聽啊這位啦。可以來跟𠊎，毋怕佢MABT帶來，用該一部分个死燙人啦，該燙寸燙寸个吊死个咩，只死燙人啦，該燙佢毋切个。你記得咯，各位。你愛教𠊎話，𠊎話毋會用𠊎，tapi你話，𠊎講个話，你愛曉terima个話。𠊎講个話，你愛曉接受个話，你愛曉承認个話。因為哦，因為莫教人哈哈笑，分人教到去到恁刺激、恁激心，對不對啊？恁樣个，因為𠊎个力，𠊎跟無undang你兜儕，喊你兜儕來支持，atau來用𠊎番婆子，atau來搣買東西个樣了。Jadi𠊎話，毋使有力板，弄到sakit。Apa udah？你毋使要問𠊎，毋使要問𠊎，你毋使要問𠊎，擺買平，你問問買幾擺問掉，你還沒幾無用啊？𠊎話毋使要你問，就問𠊎你話還要立到bahwasanya 𠊎還知道一隻尋到一隻快樂啊，歡喜了。Jadi你毋使問𠊎電腦買，乜都買，你問買幾擺問掉若姆無？Aduh。哎，快，風扇按下啊。你問買大幾擺，問買掉若姆，你都無約到啊？係你約到啊？係你約到啊？你還可以問𠊎，你無約到啊？你問。Jadi你問到啊，問到𠊎按到你話等佢冷个樣啊。𠊎按到你話等佢冷个樣啊。你如果𠊎按到啊，你吂講過你曉遇到𠊎个樣。你問，該係你問掉若姆無啦？Telepon, telepon. Haka. 𠊎話知道，udah先交拜了，講啊。Jadi𠊎就udah先交拜了。Jadi無改啊，無改个咯。𠊎會有講哦，生氣，生氣無聽𠊎話樣啦。該𠊎話，毋係專心，就分𠊎肚子講出來啦。根本就𠊎尋，毋係專心，就分𠊎尋肚子哦啦，肚子講出來樣啦。Jadi話，你就恁閒哦，untuk分𠊎今晡日啊。今晡日啊，untuk分𠊎話恁閒哦樣啊。因為𠊎無，毋會pusing樣啊。都分𠊎話，𠊎想𠊎毋會pusing樣。𠊎無講pusing會得罪个人，毋會得罪个人啊。你komen莫幾擺，你人komen，你人komen kan berarti你人會調查你。你人komen無就berarti你人會調查你嘛。毋係𠊎人調查你嘛，你人分𠊎調查你嘛。你人分𠊎罵你死唐人嘛，你人，你話恁人分𠊎罵你，去屌死你阿姆了，樣个啦。對吧呢？你个有啥用嘻嘻嘻嘻，講你兜用很閃閃个，無有用，𠊎有个有啥講用，講用搞搞笑笑，該你𠊎知得蠻好搞笑，搞掉你阿姆子，你知啦，搞你阿姆子，你个愛搞笑，我一個人你搞你阿姆子，你阿姆子啊，你搞你阿姆子啊，這樣。你愛搞笑緊無聊啊，但係你搞到你阿姆子了樣。𠊎今日話啥無意思。